Яалангай үдэртэ ерэһэн айлшадһаа хэр ажаһуунаб гэжэ асууя. Сайн байна, та хаанаһаа ерээбта? Бэшүүрэй аймаг, Шанага нютагһаа ерэнхэйбди. Тиигээд манай нютагта нэгэ нютагаймнай залуу хүбүүн фермер болоод, СПоК «Шанага» гэжэ тайлаад, тэрэ тэндээ цехтэйбди, бүхы мяханай продукци даа, пельмень, бууза, хушуур, котлет, тефтель, именно бүхы мясной продукци наименование хэдэг лэ даа. Би Бичураһаа, Средний Харлун нютагһаа. Бидэ нүхэр малаа хаража ябанабди. Заахан таряа юумэ суулганабди, өөрынгөө нүхэр малаа эдеэлүүлхэ. Тиигээд ерээд наашаа каждый год ерэдэг һэмди. А юу харахаа ерэдэгта? И технику посмотреть, техника шэнэ, тиигээд поля үргэдэг юм, юу байдаг юм, шэнэ семена, шэнэ гээд үргэдэг юм, яадаг юм, болодог юм, болодог юм. Хэжэнгын аграрна колледжын даргаар хүдэлнэб. Тиигээд мүнөө энэ нэгэ багша, нэгэ мастерые абаад ерээд, энэ «День поля» гэжэ ехэ энэ фестивальда багшанараа энэ юун болодог юм бэ, хайшан гээд энэ шэнэ техника, хайшан гээд газар хахална бэ, хайшан гээд энэ ургамалнуудые ургуулна бэ, тиижэ харахаа һонирхохоо ерээлди даа. Би Яруунын аймагай Үльдэргэ нютагай. Манай Үльдэргэ нютагтамнай ехэнхинь хуу адуу мал баряад байдаг. Үни сагһаа манай ажалшад эгээ ехэ томо гэхэдэ СПК «Үльдэргэ» гэһэн бүхы, тэрэ аяар 2000 адуутай. Сэлэнгын аймаг, Ерөө нютаг, СПК «Ерөө» гээд, бывший колхоз Карла Маркса, 100 жэл болохо гээд манай, скоро юбилей будет. Казахская белоголовая, калмыцкая порода. Тиигээд юу, хони бурятский тип, забайкальской тонкорунной породы. Нарин нооһотой. Эндэ ерэхэдээ юу хараад байнабта? Юуе хараад хорхойтоод байнабта? Хорхойтохо юм байгаа юм, мүнгэ хэрэгтэй лэ даа хуу. Ну, обычно говорят, что как урожай, когда будет в амбаре, тогда скажем хорошо. Пока виды неплохие. А что именно вы выращиваете? Пшеница, ячмень, овёс, рапс. Пробуем. Вот так. Сегодняшнее мероприятие что вам приносит? Или наоборот, больше того? Не, ну почему? Всё равно общение с людьми, кто-то посмотрел, опыт перенял у нас. Мы ездим, когда в другие районы, тоже смотрим, как что. Это необходимое мероприятие. Мероприятие проходит на высоком уровне. Я люблю такие мероприятия, где мы все встречаемся, общаемся, делимся опытом. В принципе, я очень рад, что мы раз в 2 года делаем такое мероприятие.